Ada yang patah satu ya nih, patah nih holdernya. Nih patah kan, harusnya kayak gini dia naik 1, 2, 3. Ini kok dikirim yang patah. Kalau takutnya sudah patah dari di sananya nih, bukan saat pengiriman ini ya. Nih patah kan. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, 8, 9, 10. 11. Nah, kita coba lagi. Oke, jumlahnya cukup. Cuma kita ajukan pengembalian 1 ya, karena ini patah nih jepitannya nih. Penjepitnya patah nih 1 ini. Ini harusnya kayak gini kan, 1, 2, 3, 4. Ini untuk menjepit juga nih, patah dari sananya. Misalnya di plastik gak ada patahannya nih ya, dikirim memang patah dari situ. Kita ajukan pengembalian barang dan dana ya 1 ini ya. Terima kasih.